A ghjovana mamma corsa oghje hè cusì. À 20 anni hà digià trè figlioli chì si chjamanu Kylian, Dylan è... Brendan ! Où il est encore, ce gosse ? Si chjamanu cusì perchè... Quand il a fallu les déclarer à l'état civil, j'avais oublié le prénom de Babò. Un ghjornu averà una figliola chì si chjamerà... Corsicana. C'est beau, non ? Ça fait corse. À 3 anni anu digià u quad, à 6 anni anu digià a motò, à 18 anni averanu piegatu l'ODI. Dopu avè parturitu, hà pruvatu tutti i sport pussibuli. Face l'aperitivu cù i so ciucci. Tu sais, j'ai failli pas venir. Mais comment garder, Jean-Loup ? Non, j'ai appelé là. Pas possible, hein. Oh, mets la tienne un peu, là. Vuleria parlà corsu à i so figlioli, ma i so parenti ùn li anu mancu amparatu. Allô, Babò, comment on dit biberon en corse ? Vuleria cullà in paese, ma i so parenti anu vindutu. Alors du coup, on monte le dimanche, en quad, pour faire le pique-nique. Cum'ella hè sola, si cerca un cumpagnu nant'à internet. È quand'ella và in boîte, u so masseru vedi fà tene i so figlioli da u so ex. Aiò, Jean-Do, c'est DJ Ngoya ce soir au Papagayo. A ghigna ch'ella hà hè chì u solu chì vole ella hè di Maubeuge. A Corscia ùn hè veramente micca faciule d'esse una ghjovana mamma corsa.